tuku ke hukua ai taulu mai ko na pe Fakame'ite ai ulu motua o ia mabiapi te tau taimi tau ko taulu mai ni ai ulu motua Malo Malo apita ko le bege u fanga he ngai Fakatoumafi wa faget me muali kai huwa tu ko ki langilau akwani tano mo ka te mu ahi ana aho ka ate Fakapapala he ni ta ni ko lute Sefo Malungahu ya te ke kau pa se kau no ko ko e tawarunga ko ni ko e panau mo mokopuna ni o Samiu Uhatafe tenge ko Samiu angi ko na fa here a ko ni he tungane ane nai ko e kuia a kerepi ko pa kofe walau me Kolonga ka ku he ni fanau mokopuna Lolohea kava ya fereti Johansson fanau mokopuna Filipo fanau mokopuna Sefokelo ayo kana aho kawia ya ta kata kita teka ke wi ha fanga to la he aka fa ho boni oi fa fe kau te mo fa e ta na e wi ya na ye kolo e pa va henga ka tamu to pe o pe he ta he aho to ton ke a loi mo me aki api ta to la he ka ho e ya he ha o pe mo ai fa fe kau va henga aho ni he te unga ka ko to o ya no te mo fa fe kau hala au pito ni foi tangu to na beni kono tangu to ana na ia peito pagoye go kato e kolo ko ani nai na e wi mai foi ka wa henga paka ko mai ki e ko tahi nei au to ton ke to o tangu mai be mu ako asus kata pepe ka ham kolo ya pepe ka ham me ai ma ko kilo pe mi ko ton ke fai teka ke walo teka ke awa ilo ai mo be ki atu o wi hele ka o fa au pito ko kita hene na o te Malo ko para mo bona ka to ne Lolohea ai ko Lolohea ko tungane a Filipo ma ku pai ma ko pa ko tahin ta Kolonga ko tahin ko tala fai Vaiokiu Uhatafe ko kuini no Kolonga para Malo ya sorry atu ko no no ta ni kai kamata bleva e Fakame'ite atu mo tala monu ya Dr. Gemma Malungahu Malo ave a Kolonga ki olonga ke Toketa to pe ni kita fakala ke masila me au ka office a mo Malo kata kita buat minta jauh dia kata kita tahin kau hana kau potong hana dia tek kalau pen kasus kata kasus me amayo kau yang tek kau tak fai lah
Aku faham kita itu lah.